Yesilwane. Gogo. Awusuke ungene la endlini ngoba. Yabaza bo. Angikwazi nalokhu ubuyaphi so uthi awuthukha nje. Ungene lapha endlini uthathe likhelot. Yebo. Uthathe phepha lo luhlahla green pepper. Kube dizambana. Oh. Umikise lapha kulandlela lapha. Landlela uthe unanise emaveji mana athi kuyawucoba coba la. Kuyadlalwa vele gogo. Kuyadlalwa. Yesilwane Ngifuna kufaka la, ngizofuna kufaka la ne gogo. Anifeke. Unika bona ndlela emaveji. Landlela unanise emaveji silwana cha ulala dile lapha. Udlala nakwende njani? Akananiso emaveji gogo. Akananiso emaveji. Oh, akananiso emaveji. Lo mvukhomba wona usunemshibo sothela. Unemshibo. La uthatha kuphi? La uthatha kuphi? Uyovanga ini? Uyoqhubela ini? Yesilwane lo mfu unanisa le thinto lethe thona phela. Uthi gogo ngisiye uthi gogo lo mfuna inyama takhe lona. Sofuna kama sasa le maveji awufaka ekhatha kithi. Phela egogo emaveji awananiswa Nkosi yami. Lele yisign nje lena kusomfuna. Yi-billboard, fancy billboard lekhomba kodzelela. Hayi bo silwane billboard yakudzelela sithola khona kuyifuna. Billboard leli khomba kodzelela, yakudzelela la ndlela. Yesilwane. Hayi bo. Angeke bo lo muntu lomdala uthi wena billboard yekwedzelela nakakhomba kunanganalutho uphela kimi. Egogo Uthi gogo ngikhulekela manje ungifela ikheloti nalwanyana. Gogo lo mfuna itolo basho mapapu nemafosi labantu mapapu nemafosi. Yesilwane. Sesishintsha imenu. Angeke kude amaveji atawathola la khaya kude amaveji atawathola kude uyononga ini nemishibo lo muntu nemishibo yakhe lo muntu angithi wena kude lo lokwade usinangitela utho ngicela kuye lo muntu angifa ukuthi uyononga uyo nangabanonga ungena kuphi wena ayananisa amaveji nabo le bantu abakhe sebala sukani nina ngitshela makwenu ukuthi kude